Ah, wie deren steht das mit dem Umsatz? Ja. Man sieht eventuell, dass ich wieder in der Höhle bin grad. Im Moment is grad noch Ding aus. Weil ich eigentlich gar net eina wollt so. Ich hab mich bloß irgendwie so verlaufen. Ich würd denken, zieh ich mich dazu. Ich hab irgendwo mein Emerald gefunden. Aber wie gesagt, Monster sin im Moment ja noch aus, weil mir die ja normal net anhaben. Aber ich hab da eine Schlucht gefunden. Dann hab ich mir gedacht, jetzt dun mir uns da vielleicht mal e kleine Ding herbauen und mal nach oben buddeln. Auch wenn's jetzt noch peaceful is, aber jo. Das war jetzt net so gedacht, aber okay. Wie man vielleicht schon sieht, ich hab da e paar so Sachen, Drachenfrucht und das, ich hab die Bäume umgepflanzt, das zeig ich euch dann gleich. Aber jetzt müssen wir uns erstmal da. Okay. Ey, wieder gar nichts, Alter. Hä? So, erstmal so. So. Muss mal wieder auf das zurückgreifen, ne? Schaufel macht mir jetzt einmal, weil das is echt nervig. So, jetzt haben wir das Eisen nochmal weg. So. Machen wir da mal so ein bisschen eine Ebene her. So, dann bauen wir uns da so kleine Base dann her. Aber jetzt gehen wir schon erstmal, dass wir wieder aufkommen. Wir haben echt, ich weiß nämlich überhaupt nicht, wo wir da sind. Das ist, wenn du zwei Stacks Ding drin hast. So. Ja, ich weiß, das ist jetzt ein bisschen langweilig. Aber ich muss da jetzt erstmal aufhören, dann müssen wir irgendwann die Höhle nach und nach, Gang für Gang Ding ausheben und komplett aus da. Und dann werden wir vielleicht irgendwie Strip minen, falls wir keine Dias finden. Gehen wir da so. Machen wir da zu. Genau, so. Das nehmen wir schnell weg und dann. Ich zeig euch dann auch, wie ich das gefunden hab. Da waren wir zwar schon mal, aber ich weiß, ich hab keine Ahnung, wie ich da überhaupt damals reingekommen bin. Weil ich weiß halt nicht, dass wir uns irgendwann mal runnergebaut haben bei unserem Turm da. Ihr seht besser aus wie ich grad. Das ist auch interessant, glaub ich. Das Aufnahmebild schaut heller aus als wie da. Ach, scheiße. Schauen wir mal, wo wir rauskommen. Ich hoffe mal, dass wir ein bisschen näher an dem Haus dran sind vielleicht. Und eventuell nicht 500.000 Meter weg. Das war jetzt natürlich nicht so cool. Obwohl ich schon ziemlich weit gelaufen bin. Und Essen hab ich jetzt auch, glaub ich, grad nimmer so viel dabei. Hab ich insgesamt nicht so viel gehabt. So. Erscht emol essen, awwer. Dass mer net do verhungern noch. Okay, des is Verschwendung. So. Geil. Werbung. Ich waß echt net, was die haben, Alter. Wenigstens kommt jetzt net so komische Werbung. Oh ja. Oh ja, toll. Cool. Ein Angebot Ihrer Verlage, das Örtliche. Was is los, Alter? Des is ach so e Witz, Alter. Was is denn jetzt? Is jetzt August oder is jetzt fast schon Oktober? Manchmal, oh, ey, do bist echt blöd, oder? Ei, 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 ei. Mir is des jetzt so wurscht. Hauptsach Ding. Des is ernsthaft des Erste, was ich wieder mach, wenn ich wieder Money hab. Wenn ich irgendwie Geld krieg. Des Allererste, was ich mach. Weil des is so nervig, einfach weil se so en Scheiß teilweise an Werbung bringen. Ich hab net mol was dagegen, dass se so Werbung bringen, awwer so en Kaas, wie die bringen einfach. Ich muss doch net jedes Mal so en Schmarrn bringen. Vor allem die Spotify Premium Werbung einfach. Oh, du kannst 3 Monate Spotify Premium testen. Obwohl du gar net testen kannst. Die schaffen des net mol, ihren Algorithmus so einzustellen, dass es bei Leit, die wo Premium gehabt haben, dass es dann nimmer kommt. Lassen es einfach bei jedem gleich laufen. Nein. Do wären mer hinter irgendeinem Berg. Ah, net so, so können mer do. Aha, do hätt mer ja eigentlich, gell? Uff. Strandresidenz, eigentlich stimmt des ach net. Soll mer eigentlich ändern. Eieieiei. Wo muss mer jetzt hie? Do so. Mir kemmen do anders eini, des waß ich schon. Ja, liebe Kuh. Do sin mer. Ah, so sin mer do einikomme. Jitzert. Do war e Höhle. Ich hab des schon gar nimmer gewusst, weil ich bin do schon ewig nimmer gewesen. So. Ah, die schaut einfach irgendwie so Ding aus, gell? So künstlich. Awwer es is wieder künstlich. Passt schon. Oida, des wächst jetzt ach schon überall, awwer. Dann erstmal schliepen. Schliepen. Hä? Ich kann net schlafen. Ja, dann zeig ich eich, wie ich do hiekomme bin. Schaut des zweite Monster net an. Ah ja, des wollt ich ach noch sagen. Do hab ich jetzt die Ding, mir haben Gott sei Dank acht Setzlinge rausgekriegt. Ich hab, glaub ich, mehr als wie zuvor, haben mer, glaub ich, gehabt. Jetzt kommt der Witz, dann hab ich mir gedacht, so jetzt, ich bin do runnergesprungen. Und auf einmal seh ich do unten Licht brennen. Do hab ich mir gedacht, hey, des kann doch net sein, dass do Licht is. Des zeig ich jetzt schnell. Boah. Do willst du des ja. Des Wasser, des fließt do gar net eini. Des steht do einfach. Wie so e Bach fühlt sich des an. Und des is einfach die Mine. Awwer ich weiß halt aa nimmer, wie ma do reikomme is. Weil sunscht kannt ich do jo rausgeh einfach. Ich geh jetzt mol in die Richtung. Das fühlt sich, also es schaut schon richtig aus. Hä? Jetzt nach unten. Jetzt aa nach unten. Okay, do geht's üwwerall nach unten. Do geht's uffie. Do geht's uffie. Oh Mann, Alter. Ich bin do vorher rumgurkt, Alter. Un find des net. Des is die annere Höhle, die wo owwe drüwer is. Normalerweis. Alter, ich hab doch grad so wenig FPS. Ja, do geht's raus. Ja. Oh Mann, Alter, do kann ma aa rei. Jetzt sieht ma widder gar nichts. So. Geh ma kurz beim Veedel eini. In mei Gwächsheisel. Ich muss uff alle Fälle nur schauen, dass ich irgendwie was umstell. Ich weiß net, warum des so laggt einfach. Weil ich hab eigentlich nix, was wirklich viel Leistung hat. Oh. So. Ich sollt mol umschalten, ne? Schon besser. So. Jetzt müssen ma mol schauen, dass ma des Essen klar regeln. Muss ma kurz mol e bissel leiser. Hört ma des? Jetzt müsst es einigermaßen passen. So. Hammer do Mandeln? Des hammer. Ich weiß net, ob ma des schon irgendwo haben. Müssen ma jetzt mol e bissel sortieren do. Oh jo, üwwer e Stack Eisen hab ich. Hä? Wo kommt dann des her? Ich muss jetzt erscht mol sortieren do. Mei Cobblestone hammer sowieso zwei. Hä? Pflasterstein. Ich hab den Schlüssel do, is mir grad aufgefallen. Dann kenne ma des endlich widder so zumachen. Stein, Erde, Glas. Kies, do war doch Kies aa irgendwo. Do. Sand war do. Des is Sand voll, Alter. Braucht ma, glaab ich, den Schlüssel doch noch emol. Kohle. Kohle hätt ma sogar noch e bissel. Des is aa noch Kohle, Alter. Erde. Tropenholz. So, do rum sein nochmal. Treppen. Die emol do rei. Des un des gehört do her. Lapis. Hätt ma sogar noch Weißglas drin gehabt. Hey, mir haben fünf Diamanten. Ich mein, mir haben noch gar kee Diamanten. Ach, mir haben ja den Tisch schon. Is mir grad eingefallen. Oh Mann. Jetzt gehn ma mal wieder, ich mein, die Treppen. Gehn ma gleich noch do vorn dazu, oder? Schauen wir, ob des do. Do war über e Stack drin gewesen. Weißes farbiges Glas. Hey, was is der Unterschied dran? Ach so. Lass mal kurz zurückschüsseln, das mal. Geschüsselt is des. Genau. Und do haben wir gleich noch was zum Schüsseln. Bruchstein. Dann müsste ma's haben. Kohle. Oder? Jetzt Kohle auf. Meine Fresse. Jetzt is Kohle voll. Der war do noch Kohle rei. Bruchstein, Eichenholz. Den können wir runterlassen. Der haben wir, brauchen wir mal jetzt die Kohle. Das müssen wir jetzt einmal kurz ändern, dass das alles wieder alles haben mit. Bam, bam. Das. Bam, bam, bam. Muss der Ofen net Ding haben? Schauen wir mal. Jetzt Level braucht er net. Glaub net. Is ja wurscht. Der war do wieder eine. Der haben wir jetzt andere noch weggerammt. Wir haben so viel Zeig dabei. Was am Anfang, wo du das brauchen kannst, das Kaputtopf oder wie das da heißt. Du kriegst das net. Desto weiter du voranschreitest in dem Game, da kriegst du das irgendwie bloß noch. Glowstone-Staub. Kann man mit dem eigentlich mal. Kann man das auch zum Leuchten hernehmen? Nee. Was kann man da draus machen? Schwarzpulver. Okay. Farbstoff. Warpstoff. Hä? Oh Mann, Alter. Man kann da so viel mache. Ich weiß net, was mir das Salpeter überhaupt aufheben sollten, aber mir is wurscht. Mir is das wurscht. So wurscht. Kann man anscheinend nirgends drin. Eigentlich müsst ma vorn aa wieder mal mache. Eine Farnfarm. Also das da. Dass ma Jute rauskriegen. Mir haben bloß noch null Burlaps. Ja, haben mir aber 45 von denen. Macht ma doch nix draus. Eieiei. Ah, ich hab schon wieder so ein Holzding dabei. So viel Scheiß einfach. Antriebsschiene. Für was hab ich Antriebsschiene dabei, bitte? Erklärt mir das bitte jemand. Da is eine verdammte Antriebsschiene dabei. Wieso hab ich da vier Dinger? Fünfe. Alter. Ofen is nimmer mit drinnen. Wie kann ma dafür jetzt da ein, oder? So, jetzt haben ma bloß noch so Werkzeug, oder? Die Hopper Ducts da, keine Ahnung, wo die da sind. Gibt's da net so en Schwertständer? Wart einmal. Doch, gibt's, ich hab's doch gewusst. Schwertsockel. Wolle. Oh, den können ma nehmen, gell? Okay. Und Stone Slabs. Eins, zwei, drei, vier. Da is kein Stone, aber der is vorne so einer. Ja, muss ich das net wegschmeißen, das andere Schwert? Dim, dim. Haben wir ja schon mal gehabt, das ist mir schon mal aufgefallen. Ich denk mir die ganze Zeit schon, irgendwas haben wir doch da. Natürlich schaut das nicht so mega aus. Aber is ja wurscht. Schon cool. Bis auf das, dass das da so schmal is wie so Papier. Hey. Ernsthaft? Was is los mit euch? Ich find, also ganz ehrlich, das is mal so eine Sach. Wenn das jemals Spotify mitkriegt, bitte sagt mal, ob das da so viel Werbung schaltet für nichts und wieder nichts. Jetzt die ganze Zeit die gleiche Scheiße da. Schutz, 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 Stärke. Boah, Alter, du bist dumm, Alter. Was soll jetzt das da schon wieder? Hä? Is der blöd, Alter. Haben wir nicht irgendwo Redstone gehabt? Also, I got net money. Da, aber. Brot. Oh, Brot is da drin. Ich weiß nicht mehr, warum da überhaupt Brot drin is. Passt. Ah, mir hammer do Sandwiches. Ah, okay, gut. Ich hab schun gemeent, mir hammer do gar nix mehr. So, den tun mer jetzt emol irgendwo do eina. Den mer do hie. Das is Werkzeug, Knochen. Hammer aa do. So. Hammer's jetzt soweit wieder? Ja, mir hammer's wieder. Oh mein Gott, Alter. So ein Scheiß. Ich möcht eigentlich, eigentlich wollt ich ja do, wo mer aufgebuddelt haben, Höhlenbasis mache, aber wird anscheinend nix draus. Höhlending tät ich trotzdem gern mache. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo do, lasst ein Like do. Mir sehen uns beim nächsten Mal. Also, habedere.